Қазылар қызметтің ақпараттық алаңында баспасөз брифингін бастаймыз. Бүгінгі брифинг крещение суға түсу кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы болмақ. Добрый день, уважаемые зрители! Мы начинаем брифинг пресс-центра службы коммуникации города Астаны. Тема сегодняшнего брифинга об обеспечении безопасности купания во время крещения. Хош келдіңіздер, добро пожаловать. Құрметті брифингке қатысушылар, әріптестер, сұрақтарыңыз болса, орталықтың әлеуметтік желідегі Instagram, Facebook парақшаларына жолдасаңыздар болады. Спикерлермен таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Көшқалиев Қайролла Дүйсешұлы, Астана қаласы дін істері жөніндегі басқарма басшысы. Алпамысұлы Азамат Жұмакешев, Астана қаласы төтенше жағдай департаментінің азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері. Дмитрий Байдек, протоиерей. Сөз кезегі Қайролла Дүйсешұлы, өзіңізге беріледі. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары мен елорда қонақтары. 2024 жылы 18-19 қаңтар күндері Крещение Господне діни мерекесі рәсімі Астана қаласының барлық православиялық шіркеулерінде атап өтіледі. 18 қаңтар күні сағат 19:00-де Республика даңғылы 12 мекенжайында орналасқан Константин Елинский соборынан Ғұмар Қараш көшесі бойымен Есіл өзеніне дейін діни шеру өтеді. Жаппай шомылуға арналған ойықтар Есіл өзенінің сол жағалауында Астаналық саябағының жағалауында орнатылды. Шомылатын орындар 18 қаңтар сағат 20:00-ден бастап 19 қаңтар түнгі 2-ге дейін қолжетімді болады. Сондай-ақ жаппай шомылу 19 қаңтар таңғы 8-ден сағат 23:00-ге дейін жалғасатын болады. Діни рәсім барысында шомылу орындарында төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағы, полиция департаментінің қызметкерлері және жедел жәрдем бригадалары тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін болады. Добрый день, уважаемые жители города и гости столицы. В 2024 году празднование праздника Крещения Господня будет проходить 18 и 19 января во всех православных храмах города Астана. 18 января в 19:00 часов будет проходить крестный ход от Константина Елинского собора, расположенного по адресу проспект Республики 12, через проспект Республики, далее по улице Ғұмар Қараш до городского пляжа для совершения чина освящения воды. Проруби для массовых купаний установлены на левом берегу реки Есиль в районе набережной парка Столичной, возле центрального пляжа. Места купаний станут доступными с 20:00 часов 18 января после освящения воды до 2 часов ночи 19 января. Массовые купания будут продолжаться также 19 января с 8 часов утра до 23 часов вечера, ночи. Обеспечивать безопасность жителей во время проведения религиозной церемонии будет оперативно-спасательный отряд департамента по чрезвычайным ситуациям, также сотрудники департамента полиции и бригады скорой помощи. Құрметті Қайролла Дүйсешұлы, баяндамаңызға рахмет. Келесі сөз кезегі Алпамысұлы Азамат, өзіңізге беріледі. Рахмет. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Жыл сайын 19 қаңтарда елорда тұрғындары мен қонақтары Крещение Господня православдық мерекесін атап өтеді. Оның барысында мұз ойықтарда жаппай шомылу ұйымдастырылады. Жыл сайын бұл аталмыш мереке жаппай сипатқа ие болып, суға шомылуға келетіндердің саны артуда. Осыған орай, егер сіз суға шомылу рәсіміне қатысуға бел бусаңыз, Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті сізге келесі сақтық шараларын сақтауды ұсынады. Ол қажет болған жағдайда сізге уақытылы білікті көмек көрсете алатын арнайы жабдықталған және қорғалатын көпелдерде ғана шомылыңыздар. Осы мақсатта Тұран даңғылы 8/2 мекенжайында Есіл өзенінде өзі қалалық жағдайда 4 қарыптың бір учаскесі тұрғызылады. Олар адамның мұз астына кетуіне жол бермеу үшін ағаш және металл торларды пайдаланып қауіпсіздік құралдарымен жабдықталады. Мұз ойықтарда кірерде терең тыныс алып, деміңізді ұстаған кейде суға кіріңіздер. Судан шығар жерде сізді біреу орамал және халатпен күтіп тұрған абзал.
мұзайыққа кіргерге резинке аяқ киім киюіңізді ұмытпаңыздар. Суға шомылар алдында түрлі жаттығулар жасай отырып, денеңіздерді алдымен ала қыздыруларыңыз қажет. Аяқтың сезімталдығын жоғалтпас үшін ойыққа ыңғайлы тайғанақ емес және оңай сырғитын аяқ киіммен бару керек. Ойыққа жету үшін қысқа аяқ киімді қолданған дұрыс. Сондай-ақ мұзға сырғанамайтын арнайы резинке аяқ киімді пайдалануға да болады. Есіңізде болсын, ойыққа баратын жол тайғақ болуы мүмкін, ол жерден баяу және мұқият өтулеріңізді сұраймыз. Суға түсетін баспалдақтың тұрақты екеніне көз жеткізіңіздер. Ешбір жағдайда суға баспен секірмеңіздер, себебі ол температураның жоғалып, арттыруына және суықтан есеңгіріп қалуыңыз мүмкін. Жалпы ағзаның салқындауын болдырмау үшін ойықта 1 минуттан артық тұрмауларыңызды сұраймыз. Мас күйінде шомылуға жол берілмейді. Егер сізбен бірге бала мен немесе қарт адам болса, оны ойыққа шомылған кезде бақылауларыңызды сұраймыз. Қорқып қалған бала жүзе алатын оңай ұмытуы мүмкін. Шомылғаннан кейін сүлгімен сүртіңіз, құрғақ жылы киім киіңіз және ыстық шай ішіңіздер. Сондай-ақ суға шомылмауға төмендегі адамдарға кеңес береміз. Ол балалар мен қарт адамдарға, бұл істе тәжірибелері жоқ адамдарға, жүрек, қан тамырлары аурулары бар адамдарға суға шомылмауға кеңес береміз. Сонымен қатар крещение Господне мерекесі кезеңінде ол жаппай шомылуға қатысатын елорда халқының қауіпсіздігін жүзеге асыру мақсатында іс-шаралар өткізетін жерлерде Астана қаласы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағы және апаттар медицина орталығының қызметкерлері күшейтілген тәртіпте кезекшілік атқарады. Іс-шараға жеке құрамнан 38 адам және 4 бірлік техника жұмылдырылады. Шара өтетін орында да шомылу ұйымдастырушылармен қатысу үшін қосымша нұсқамалар өткізетін болады. Уважаемые жители и гости столицы, уважаемые представители средств массовой информации, ежегодно 19 января жители и гости столицы отмечают православный праздник Крещения Господне, в ходе которого организуются обряды священного омовения, а именно массовые купания в прорубях. С каждым годом это мероприятие приобретает все более массовый характер, желающие окунуться в ледяную воду становится больше. В этой связи, если вы решили принять обряд крещенского купания, Департамент по чрезвычайным ситуациям города Астаны настоятельно рекомендует вам соблюдать следующие меры предосторожности. Купайтесь только в специально оборудованных и охраняемых купелях, там, где вам в случае необходимости смогут оказать своевременную квалифицированную помощь. Для этих целей на реке Исиль сооружены один участок, 4 купели на городском пляже по адресу проспект Уран 8/2, которые оборудованы средствами безопасности с использованием деревянных и металлических решеток, чтобы не допустить ухода человека под лед. Входя в прорубь, глубоко вдохните, задержав дыхание, окунайтесь в воду. Желательно, чтобы у выхода из проруби вас кто-нибудь встречал с полотенцем и халатом. Входя в прорубь, не забудьте надеть шлепанцы. Перед купанием в проруби необходимо разогреть тело, сделав небольшую разминку или легкую пробежку. В проруби необходимо подходить в удобные, не скользкие, легко снимаемые обуви, чтобы предотвратить потери чувствительности ног. Лучше использовать зимнюю обувь для того, чтобы дойти до проруби. Также возможно использование специальных резиновых тапочек. Идя к проруби, помните, что дорожка может быть скользкой. Идите медленно и внимательно. Проследите за тем, чтобы лестница для спуска в воду была устойчивой. Ни в коем случае не прыгайте, не ныряйте в прорубь вперед головой, так как это увеличивает потери температуры тела и может привести к шоку от холода. Не находитесь в проруби более 1 минуты во избежание общего переохлаждения организма. Не допускайте погружения в ледяную воду в состоянии алкогольного опьянения. Если с вами ребенок либо пожилой человек, следите за ним во время его погружения в прорубь. Испугавшийся ребенок может легко забыть, что он умеет плавать и растеряться. После купания разотрите себя полотенцем, наденьте сухую и теплую одежду и выпейте горячий чай. Также настоятельно рекомендуем не принимать участие в крещенском купании детям и людям преклонного возраста, людям, не имеющим опыта закаливания, людям с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Кроме того, в случаях осуществления безопасности населения столицы, участвующих в массовых купаниях на период празднования Крещения Господня, в местах проведения обряда будет организовано дежурство сотрудников ДЧС города Астаны, оперативно-спасательного отряда и Центра медицины катастроф. Всего на мероприятии будет задействовано 38 человек в личном составе и 4 единицы техники. На задействованных местах будет проводиться дополнительный инструктаж для организаторов и участников купания. Спасибо за внимание. Құрметті Алпамысұлы Азамат, баяндамаңызға рахмет. Следующее слово предоставляется Дмитрию Байдек.
Я в первую очередь хотел бы поблагодарить городские власти, акимат, управление по делам религии, всех тех, кто принимал участие в подготовке к организации предстоящего праздника, в том, что достойным образом все организовано. Вот, по крайней мере, по опыту прошлых лет могу сказать, что у нас в Астане это все проходит очень цивилизованно, очень так, достойно. Что касается вот самого обычая омовения в воду, вот, то нужно понимать, что это не церковное предписание, это больше народный обычай, который сформировался вот в течение времени как дань уважения. Это связано с тем, что в день крещения освящается вода, вообще все естество воды. Мы совершаем молитву и призываем Божию благодать на воду, а ведь вода – это источник жизни. И поэтому в любом водоеме, в любой реке, там, не знаю, любая вода, она становится в этот день святой. Ну, мы к этому так относимся к ней как к святыне. И поэтому пошла издревле традиция в этот день совершать омовение. Вот, ну, в разных странах температурный режим разный, конечно, у нас тут достаточно такие суровые условия, вот, но тем не менее обычай сохраняется. Но опять-таки я хочу призывать всех к разумному подходу к этому. То есть если есть какие-то медицинские противопоказания, если есть какие-то проблемы с давлением, с сосудами, с сердцем, то ни в коем случае не нужно этого делать. То есть можно просто ведь умыться, и этого будет вполне достаточно. Но если вы имеете желание, имеете такое вот рвение, возможность, ну, пожалуйста, вот городские власти для этого сделали все необходимое. 18 числа мы крестным ходом от храма Константина и Елены, как вот было ранее озвучено, в 7 часов вечера пройдем крестным ходом на место, которое специально будет приготовлено для будущих купаний крещенских. Там совершим чинопоследование освящения воды, осветим воду, и после этого уже можно будет подойти к воде и совершить вот это вот омовение по народному обычаю. Вот. Таким образом это все будет совершаться, и я думаю, что все в этом году тоже, как и в предыдущие года, все пройдет хорошо и достойно. Спасибо большое за информацию. А мы перейдем к сессии «Вопросы и ответ». Первый вопрос. Откуда пошла традиция купаться на крещении? Ну, как я уже сказал, что само название праздника «Крещение Господне» нас относит к истории самого события. Иисус Христос, перед тем, как Он вышел на общественную проповедь, приходит на реку Иордан, где свое служение совершал пророк Иоанн Предтеча, Иоанн Креститель, как мы его называем. Он крестил покаянием. И вот Христос приходит к нему, и, как мы читаем в Евангелии, когда Господь вошел в воды Иордана, открылись небеса, был слышен голос Бога. Тем людям, которые были свидетелями вот этого события: это Сын мой возлюбленный, Его послушайте. И в виде голубя сошел на Иисуса Христа Святой Дух, то есть тем самым указуя Его особое служение, особую Его миссию. Вот. И этот день крещения, вот, он связан с водой, потому что осветилось естество воды, как основы жизни. Вот. И с тех пор христиане издревле, вспоминая это священное событие, совершают чин освящения воды. Вот, ну и оттуда же пошло вот омовение в этой святой воде. Спасибо. Следующий вопрос. Купание в проруби с каждым годом приобретает большую популярность среди людей других вероисповеданий. Правильно ли это? Ну, как я уже сказал, что это само купание в проруби, то есть это не церковный обычай. То есть это больше народный обычай. А поскольку народные обычаи, они настолько глубоко входят в нашу жизнь, в жизнь вот нашего, ну скажем, в частности нашего казахстанского общества, вот, что уже сложно разобрать, где обычаи какого народа. То есть настолько все это становится нашим общим. Ну, не знаю, там, к примеру, в праздники, там, в весенние праздники мы все печем баурсаки дома. Все их употребляем в пищу, это нормально, без этого даже вроде бы как-то не представляется праздник. Вот. Также и здесь, то есть если для людей это такой добрый повод собраться с друзьями, да, то есть так вот экстремально провести время, ну почему нет, то есть это как бы, здесь это не должно нести какой-то такой сугубо религиозный оттенок. Вот, мы должны понимать, что все-таки купание в проруби это достаточно экстремально, то есть это низкая температура, да, то есть это на морозе, это такой серьезный стресс для организма, если человек к этому не подготовлен, то это может даже пойти во вред, то есть здесь нужно подойти к этому очень разумно, очень трезво, очень так серьезно подумав, стоит ли это делать. Если здоровье позволяет, пожалуйста.
мощнейший выброс адреналина, эндорфинов, да, то есть это вообще все, конечно, все очень здорово, и люди, ну, те, кто совершает вот купание в ледяной воде, да, вот общество моржей, они могут подтвердить, что это, ну, это потрясающее ощущение. Вот. Но опять-таки к этому нужно подготовиться. То есть просто так этого делать не стоит. Если вы это делали раньше, пожалуйста, хотите, но заставлять церковь никого не заставляет ни в коем случае. То есть мы это должны понимать. Спасибо. Следующий вопрос от Лейлы Букеевой. Чем можно согреваться после того, как окунулся в проруби? Ну, наверное, все-таки лучше чаем. Вот, ни в коем случае не алкоголем. Вот, горячий чай, растирание, вот, уже вот, выше это все было озвучено. Следующий вопрос. Обряд омовения обязателен для верующих? Нет, не обязательно, не обязательно. То есть, если вы имеете желание, пожалуйста, никаких запретов нет, но и предписаний тоже нет. То есть, если это все уже оставляется на волю самого человека. Следующий вопрос. Купание в крещенской ледяной проруби очистит ли от грехов? Нет. От грехов нас очищает изменение нашей жизни, осознание неправоты наших поступков, вот, изменение самого нашего мышления, вот, и, конечно же, покаяние перед Богом. Вот, а это очень сложный, очень такой трудный путь, деятельный путь. Просто омовение ничего не очищает и духовной нашей жизни никак не поможет. То есть здесь не должно быть места каким-то заблуждением. Вот. Это купание в проруби, оно не очищает человека от грехов. От грехов искупает только молитва, только покаяние, изменение образа нашей жизни. Вот что искупает человека от грехов. Спасибо за информацию для жителей нашего города. А мы завершаем. Бізге келіп түскен сұрақтар легі осындай. Жауаптарыңызға алғыс білдіре отырып, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Бүгінгі баспасөз брифингін аяқтаймыз. Амандықта жүздескенше.